Was ich klar will, ist die Firma stärken, den Standort stärken, so groß, so stark und so bedeutend wie möglich werden. Glaruna. En quels sacs termetta Hans-Peter Lebrument sia quotidiana o ella Romontschia. Sco dad el sez pretenda Lebrument da sias gasettas ch'ellas seigien adina en moviment. Ed el medem pretenda el da ses 615 emploiai. Dapi emprem da zercladur 1997 lai el squitschar saia quotidiana ella diaspora a Glaruna, giudem in tschalè sco ina dallas 12 variantas dalla gasetta Südostschweiz. La quotidiana vegn scretta a Cuera ad ellas valladas, tschentada a Mustér e squitschada cheu a Glaruna sin quella maschina vegliandra che fetschi pel mument aunc pulita lavur per saia quotidiana. I's pudess cumanzar pro Peter Lansel ils ons 20 chi ha fingià pledà ün fögl rumantsch per la Rumantschia e davo es qua gnü tut sü da Tista Murk e als ons 80 ha Leon Schlumpf dit chi füss flotta d'avair üna gasetta dal di. Bernard Cathomas sco promotur da quella es i vid la lavur e la Lia Rumantscha ha miss in differentas gruppas per gnir ad üna gasetta dal di rumantsch, ha miss in gruppas da lavur e manaders da proget, tot sainza success, surtot perquai cha in nu s'ha mai chattà ün consens tanter als editurs da las gasettas, las quatter gasettas regiunalas existentas. So wichtige Figuren muss ich etwas Bösartiges sagen. Es hat für mich im Rätorverein fast nur bekannte Figuren gehabt, aber keine wichtigen Figuren. Mit Ausnahme vielleicht von einem Bernhard Cathomas und der hat letztlich hat er innerlich aufgegeben. Entschiet ha quella carriera cheu a Herisau. Hans-Peter Lebrument tuorna oz en quella scola nua ch'el ha dau per l'emprema e per la davosa ga scola primara. El sa buc ch'el vegn spetgaus da siu anteriur scolar Hans-Peter Künis. Sie sind der Herr, Herr Königs. Ich war mal da rein. Ich bin wieder in der Schule. Sie, ah, wir sind miteinander. Ja, ja, ja. Jetzt kann ich noch. Ah, Sie sind bei mir in der Schule. Das letzte Jahr noch. Vor 34 Jahren. Ist das Ah, ich habe das Zeugnis mitgenommen, dass ich das Datum ja irgendwie nicht 64, 65. Jawohl. Uns ist einfach aufgefallen, dass er sehr viel schreibt. Ses emprems pass giurnalistics al fatg a Son Gagl tiel Tagblatt, ch'ha al saviu llamar vi dallas reglas da sia secunda professiun. En tut ils mettels lubi al giurnalist per rabitschar neu sias historias. Mir kann mir wahrscheinlich nicht vorwerfen, dass ich mit unlauteren Mitteln, also beispielsweise mit Bestechung oder so, zu Informationen oder Geschichten gekommen bin. Also es gibt sicher etwas beim Journalismus und das heißt, was nicht verboten ist, das ist gestattet. Gia suenter in onn val vinavon a Langnau. El ha dad elaborar in niev concept per la gasetta digl Emmental. Es könnte etwa da gewesen sein. Es könnte etwa da gewesen sein. Per realisar il niev concept ha Hans-Peter Lebrument stuiu luvrar sc'in bov, quater onns. Per la giuvna famiglia e per igl emprem dils treis affons ha el giu mo pauc temps. Quei ha giu consequenzas. Wir sind dann miteinander nach Graubünden und irgendwann hat sich das getrennt. Wahrscheinlich spielt natürlich der Journalismus auch eine große Rolle. Man hat sich eigentlich von den Zwängen vom Journalismus hat man sich eigentlich immer sehr klar einspannen lassen. Ord la fusiun dil Freier Rätier, liberal, culla Neue Bündner Zeitung, democratica, seresulta 1974 la Bündner Zeitung. Das Konzept das hat der Herr Röbrimer erarbeitet. Il giuven cauredactur Leu eregia siu emprem monument. Als ich im Jahr 1971 an der Erarbeitung von dem Konzept an bin, habe ich neben dem Nachdruck, wo als Konsequenz die Zeitung auf dem Morgentisch hatte, weiter vorgeschlagen, dass man mit dem Scheren- und Leim-Journalismus soll abfahren soll. El ha giu igl effect che la gasetta ei bein spert s'allontanada dalla Partida democratica. A quei ha giu in bien effect, perche che jeu bia ga il sentiment, schegie ch'jeu era sez democrat perschuadius, che la gasetta sei la fumicasa da quels tgaus gross dalla partida. Ins stueva scriver quei che pligeva ad els, ins scriveva buc quei, sche devi telefons dil schef, forse digl editur. A quei ha en mintga cass lu spert calau, quei han saviu, la gasetta ei s'aviarta, sco autras gasettas dil reminent è. 1976 novas directivas d'informaziun dalla regenza grischuna, ina provocaziun. Mit Abstand der schwerwiegendste Punkt liegt allerdings im Artikel 12, wo man Presseorgan und Einzelpersonen von den Informationen oder vom Erhalt von den Informationen ausschliessen kann. Hans-Peter Lebrument defenda ses interess giurnalistics cun peis e mauns. Senza success avon dertgira, denton seprofilescha el aschia suls cunfins grischuns o. E lu sedatti emprem contact culs Romontschs. L'emprema ga che jeu hai enconoscher Lebrument ei stau en connex cun quei che culs accents. Avon vegn onns eran nus ina gruppa d'intellectuals sursilvans che vevan ina massa da dir. Und die haben eigentlich wollen, dass die enge Sicht von der Gazzetta Romontscha in der Gazzetta Romontscha mal verbreitert wird. Nus vessen bugen continuau cun quella con quellas contribuziuns che nus vein fatg per la Gasetta Romontscha, ton quei ei buc stau pusseivel, perquei che la Gasetta Romontscha intervegneva massivamein en nossas contribuziuns. Malgrad discussiuns vessen nus buc vegni resultats e nus vevan ponderau tgei figein nus ussa, ponderau l'emprema inagada da dir tiel tiel schinumnau Tagblatt. Lez ha gnanc dau risposta nus buc, che avanzau signur Löbrümer. Und dann sind sie zu mir gekommen und ich habe gesagt, jawohl, ihr könnt schreiben, was ihr für richtig findet. Leu ha Löbrümer detg enzatgei che ha fatg mia impressiun e quei ei el Grischun hai plaz mo per ina gasetta dil di. Quatter onns pli tard vegn el clamaus a Turitg tier Ringier. Il success da Le Brumeau el Grischun ha fatg impressiun. El duei introducir Die Woche, in magazin sco il Spiegel tudestg. Co secumprova il giurnalist da Cuera el marcau grond, sil palancau svizzer? Ich würde schon sagen, dass zwei, drei Schuhnummern einfach zu gross war ist für ihn, weil er ist einfach ein unbekannter Mensch war da im Unterland. Ich war auch der, der falsche Chefredakteur. El sto dar giu siu post. Es ist mir so tief gegangen, dass ich gesagt habe, jetzt beende ich meine journalistische Karriere. Es war ein Misserfolg. Jetzt fange ich mit etwas Neuem auf dem Gebiet an, nämlich mit einer verlegerischen Karriere. Ich nehme an, er ist mit einer grossen Wut in das Bündnerland gereist und hat gesagt, diesen Vögeln in Zürich unten zeige ich schon noch. Ils Gassers prendan anavos il fegl perdiu cun bratscha aviarta e Le Brumeau daventa directur. El sebetta cun tutta energia ella nova rolla digl editur e cumpensescha la schlepra da Turitg culla creaziun d'ina roscha gasettas localas. Turitg ei è stau scola, quei che mazza buc engrascha. Ich kann relativ intensiv angreifen. Ich kann vielleicht manchmal auch ein bisschen unfair angreifen. Ich kann, ich kann mich durchsetzen, und zwar, wenn ich dann das Gefühl habe, ich muss mich durchsetzen. Also, dann nehme ich dann also noch rechte Zweihänder in die Hand. Ich kann auch verletzen, das kann ich alles, aber neidisch, das bin ich nicht. Wann verletzen Sie? Ich habe das Gefühl, dann, wenn ich das Gefühl habe, ich muss meiner in einer Sache durchsetzen. Ich bin der, der im Grunde genommen ganz einen Haufen bekannte Geschlechter in dem Kanton, wo also mit Zeitungen zu tun hatten, eigentlich versenkt habe. Und ich habe gewusst, dass das für die ein Problem ist. Ich habe aber auch gewusst, dass es wichtig ist für die, die in diesen Betrieb arbeiten, dass man die in grösseren Einheiten zusammenfasst und dass es richtig ist, was ich da mache. Aber da habe ich dann schon gewisse Wunden geschlagen. La firma Condrau è gnida in difficultats finanzialas ed aschia ch'ina fusiun ei stada inevitabla. In der Regel habe ich das auch gemacht, habe ich auch geholfen. Allerdings muss ich sagen, ich habe dann geholfen und habe auch Bedingungen gestellt, wie die Hilfe aussieht. Und die hat nicht immer allen gefallen. Der Wohltäter Löbrimann, den muss man immer sehen im Licht von der wirtschaftlichen Situation. Ich glaube nicht, dass er wegen der blauen oder grünen Augen von irgendjemandem ein Geschäft gemacht hat, sondern ich glaube zu wissen, dass einzig und allein Triebfeder für seiner Entscheidung die Stellung von seinem, wenn ich jetzt das darf sagen, auch für ein Schlusszeichen, von seinem Unternehmen hatte. Cun surprender la Condrau SA daventa Le Brumeau in editur romontsch. Il sestrè per ina gasetta dal di cuozza onns. Els quater editurs vegnan buc perina. Da tut las bialas ideas e variantas per ina gasetta dal di resta la fin finala mo fetg pauc. Gnanc ina gasetta buc. Ei resta mo in'agentura da novitads. Davos est ün redür l'inter proget sül nomnader cumünaivel al pü pitschen e quella era üna agentura da novitats rumantscha. No vain fondà quella dal 96. Signor Hans-Peter Löbremont feva eir part dal cussagl da fundaziun da quista agentura. Pacs mais davo ha però dat üna ruptura cun ün vaira clamau che tumult cha el es parti. Le Brumont disaus da cumandar las fiastas ei en pliras damondas confruntaus cun resistenza. Dann bin ich aus dem Stiftungsrat austreten, bin verrückt gsi. La proxima decisiun pren Le Brumont plein Greta. Während dem Fahren habe ich auf einmal zu meiner Tochter gesagt, so, Susanne, jetzt mache ich Quotidiana. Dann habe ich der Sekretärin angerufen und habe gesagt, lass eine Einladung raus für eine Medienkonferenz am nächsten Montag, geben wir bekannt, dass wir Quotidiana machen. En quei mument ei la Quotidiana ton sco si meisa. Quels organs romontschs che lessen far part san s'integrar, sch'els volan. Denton grondas letgas han els buc. E la Renania morda, bugen inuidis, el meil da Le Brumont. Nus vein neginas alternativas, pertgei che la Gasetta Romontscha quella s'auda alla gassa ed els san far da leu anora da quella gasetta no san ei far cun la pressa romontscha per gronda part tgei che vulan. Quella realitad semplamein. Ei ei segir ina causa dall'acceptanza il mument, in per dalla romontscha, in per dalla casa paterna, aber quei è empau nostalgia da nus vegls, ils, ils giuvens, quels empatschen nuot che quei hagi num Gasetta Romontscha ni hagi num Quotidiana, quels volan in bien cuntegn professional. Perquei, sche tgi fa mal il cor, eisi da recumandar da votar gie. A quei han els fatg e vendiu il tetel dalla casa paterna per ina cagna alla Gasser. Cun forsa cola vegn oz mo pli la pagina da Surmir producida. 1996, igl onn dallas miraclas, igl onn dils tiaratriembels ella pressa grischuna. Le Brumeau integrescha il Tagblatt da Blocher en siu imperi, realisescha enteifer paucs meins la Quotidiana e viva siu plascher dalla pussonza. Il 6 de gener 1997, l'emprema vera gasetta quotidiana romontscha, naschida ord ina gretta da Hans-Peter Le Brumeau, sepresenta al pievel romontsch. Il siemi da decennis daventa realitad e tuttas lotgas ein a fin. Das ist jetzt matt. Fin fatg al scaffeu ina casetta cun num La Quotidiana che tschels biars romontschs han paterlau diesch onns senza il minim success. La dumonda è sche la via d'era buna da far quai uschè svelt, bum, ussa ti la vaina, ussa stain a far al meglder landrora. Al meglier ordlunder fa segiramein Hans-Peter Löbrimo per Saia Gasser. Cheu ei la sesida da budget cun siu bien amitg, cau-redactur e directur Andrea Massüger. Omisdus san buc leger lur gasetta romontscha, emporta pauc. Quei che quenta ein las cefras, ils inserats, las entradas. 1998 dat ei midadas. Cau-redactur Enrico Copaz vegn remplazzaus, la redacziun reducida per duas plazzas. Siu successur explichescha daco ch'ins ha stuiu vegnir pli maghers. Nus vain gest stuiu reducir il diember da personal, perquai che las entradas constavan buc. Also jeu sai en principi da o mo quei che vegn en. Auch der Geschäftsmann Löbrümer hat da noch eine recht überlegte und seriöse Sache gemacht, die nicht null auf null aufgeht, sondern die sogar etwas bringt. Wie viel? Im Gesamten. Dann bringt sie eine ganz kleine sechsstellige Zahl. Quei ei bischel el ha detg quei aschi publicamein. Ich tue ein bisschen sagen, was die Aufgabe vom Verlag ist, wo wir etwas zu sagen haben und wo wir nichts zu sagen haben. Und der Gabelzar, da musst du mit ihm sagen, der muss die autonome Rolle dieser Redaktion ganz klar hervorstreichen. Jeu vai mai giu in Hans-Peter Lebrumont en tut mia activitad, sai quei sco cau-redactur dalla Gasetta Romontscha, ed jeu sco cau-redactur dalla Quotidiana, che ha reclamau ni vess impediu la publicaziun d'in artechel ni semischadaus en caussas redacziunalas. Libertad redacziunala pia. La munconza da mieds e persunal sa denton è periclitar qualitad e success. Mintga cass dat ei lecturs ch'ein pauc cuntents. Quei ei una gasetta fatg per lecturs, quei è una gasetta fatg per romontschs. In gest in qualgadas che l'öbrima sa els romontschs quels compran tot, legian tot, laguotan tot, in sa furnir dels che ch'ins vul. Quotidian ist überhaupt nicht langweilig. Es wären ja die Rätoromane wären ja langweilig. Ich meine, die Rätoromane schreiben es noch. Also Ja, vai mintgaton giu l'impressiun ils davos onns che ch'il Löbremont mehr ils Romontschs tuttina en sesez sco quantité negligiabel. Aber ils Romontschs ein sez la cuolpa che vegnan considerai sco bunamein sco tamazis ganz sowieso adina mai disvaras e seschignems in denter l'auter. E daveras dat ei camps da battaglia pli impurtonts. Löbremont arva l'offensiva en duas direcziuns, geograficamein encunter Turitg e Son Gagl cun sia Südostschweiz. Cun la guoter ina retscha gasettas regiunalas crescha l'ediziun sin 144 melli exemplars. Silla fiera da lavur fa el front als sindicats, la branscha surstat. Wir werden auf Ende Jahr aus dem Gesamtarbeitsvertrag austreten, das ist richtig. La gronda renfatscha? Il monopol dalla Gasser s'extendi sin tut ils camps, giurnalissem, fiera d'inserats, fiera da lavur. A quei fetschi tema. Monopolbetriebe fördern aber auch die Angst. Angst lähmt, lähmt das Personal, lähmt aber auch die Innovation des Betriebes. Pels sindicats vala ei è da cumbatter il cass da precedenza. Er zeigt im Prinzip den anderen auf, den anderen Medienunternehmen, wie weit er kann gehen, ohne dass seine Leute sich wehren. Insofern ist das für uns auch, für uns jetzt als Mediengewerkschaft elementar wichtig, ihm probieren, da zu stoppen bei diesen Abbauplänen. Quei denton gartegia buc e Le Brumont sedistanziescha dils sindicats dil Talité. La raschun per quella tenuta radicala, la tema ch'els sindicats pericliteschien cun lur opposiziun l'idea da sia Südostschweiz. Nein, können auseinandergehen. Und da hat man schon müssen reagieren und da habe ich ganz stark reagiert, wobei ich sage, wenn mich jemand so angreift, dann tue ich relativ wie ein Elefant reagieren. Also dann, dann haue ich den recht zurück. Opposiziun encunter in monopol vegn denton buca mo dils sindicats. Claras resalvas vegnan era dad autras varts. Das Wunschbild wäre, dass es selbstständige Unternehmen wären, die auch Zeitungen hätten. Das wäre für mich die Wunschvorstellung. Aber die Realität ist jetzt eine andere und das ist eine Monopolstellung, das ist richtig. Il monopol ei adina enzatgei negativ, pertgei che ha negina concurrenza. A quei ha in, in, in effect negativ para a mi sil giornalissem. Vor allem auch aus der politischen Sicht heraus könnten Abhängigkeiten entstehen, es könnten einseitige Darstellungen entstehen von der Politlandschaft Und das ist überhaupt nicht zu begrüßen, damit das klar ist. Tonta pussonza concentrada en ina persuna, en ina posiziun. Vegn Hans-Peter Lebrument buc mo temius, mobein odiaus? Ich merke es eben gar nicht, weil es lachen mich alles an, oder? Es ist alles eigentlich nett mit mir. Aber man hört es dann wieder hier und da. Und mit dem geht man um, also mit dem habe ich kein Problem. Sind die Leute denn falsch? Ja, ja. Ja, da bin ich auch, oder? Wenn man sich da sieht und so und herzlich begrüßt und so, da wird doch ganz ein Haufen Händedrücke austauscht und so, wo also Gesichter, wenn sie lachen, einfach schlicht und einfach lügen, oder? Da merkt man, da ist eigentlich etwas ganz anderes dahinter. Miriam Engler viva dapi otg onns ensemen cun Hans-Peter Lebrument. Ella ei ina dallas sis dunnas el cader dalla Gasser. Ella sa ch'ins dat ad el dad autocrat e Berlusconi dallas Alps e vesa ina gronda differenza da stil denter um e dunna. Frauen würden anders führen. Also auch mehr wahrnehmen, was rundherum passiert. Vielleicht mehr aus dem Zentrum raus. Und bei den Männern geht das mehr von oben nach unten. Hans-Peter Lebrument legia bia e bunamain tenor il clisché legia el biografias dad umens gronds e renomai. Dalla biografia dil pussent mogul da televisiun tudestg Leo Kirch ha el empriu sia lecziun. Wenn man vom Kirch etwas lernen kann, dann kann man sagen, doch etwas wagen und denk hier und da auch etwas, wo vielleicht dir selber Schwierigkeiten macht, wo du vielleicht vor dem eigenen Mut ein bisschen Angst bekommst. Onzo ha Lebrument detg ch'el vegli schar la detta dils mieds da massa electronics. Ussa eis el president dil cussegl d'administraziun da Radio Grischa e ha fatg il pass egl internet, sco las gasettas grondas. Continuaziun logica, la damonda da concessiun per ina televisiun regiunala. Jeu sun perschuadius che che ch'el ei buc cuntents cun quei ch'el ha. Glieud en certas posiziuns ein ein mai cuntents cun quei ch'els han, vulan aunc in tec dapli. Nua ch'il punct vegn che tut quei ch'in gi da sinergias e da effects positivs, che quei va el negativ, quei sai jeu buc dir sco sempel giurnalist. Adina pli grond, adina pli bia, vinavon. Adina in pass ordavon. A mai mirar anavos. Ich habe noch nie in meinem Leben konsolidiert. Das ist ein Begriff, den ich nicht kenne. Ich bewege mich immer, muss ich sagen. Ich weiß nicht warum. Wenn ich konsolidiere, dann kann ich dann, das ist am besten, wenn sie sagen, geh ein bisschen in die Ferien und geh ein bisschen schlafen und mach ja nichts mehr. Konsolidieren tue ich nicht. Das könnten meine Nachfolger machen. Ei ha dau inaga in um fetg pussent dil Tagesanzeiger, il signur Hechler. D'in gi sin l'auter ei il signur Hechler staus naven. Ad aschia savessi ei cun Lebrument sch'el ha buc success. E perquei ei el bunamein condemnaus a ver success. Da war mein Papa. Papa war ein sehr guter Schachspieler. Der Ja. hat mich da auch gelernt.